Kata geuh meunan. Geutanyoe ka seb tabantu Indonesia dari pertama, dari phon uroe meungumum Indonesia merdeka sampoe uroe nyoe. Geutanyoe Teungku ka seb jeuet keu donatur keu Indonesia, sehingga utang-utang Indonesia dihapuskan di negara-negara luar. Soe nyang bantu? Geutanyoe Aceh Teungku nyang bantu. Maka ureueng geutanyoe na ulèe ngon taseumike, maka taseumike nyan bacut. Geutanyoe na bendera droe teuh, na hasil alam droe teuh. Na lambang nanggroe droe teuh, na huköm droe teuh. Keupeue pasai huköm tameuhuköm ngon Pancasila? Pancasila boneka. Hai, nyoe gohlom habéh nyoe. Panyang mantong. Oh, lanjut. Bèk nampak sampai beungoh, Jafar macam kira. Tenang, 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 bacut teuka habéh nyoe. Jadi, lôn bungkus haba-haba nyoe mandum, lôn bungkôh, ha, saboh paket ngon boikot pemilu. Jadi, di saat geutanyoe ka na sosial lam ulèe teuh, jiwa-jiwa sosial, jiwa-jiwa, apa nan di kesetaraan, keadilan hukum ka na lam jiwa tapakèk, maka peue nyang disuruh lé pemimpin uroe nyoe watèe pemilu, alah nyan pemilu kajak peugah bak lôn. Nyoe contoh pemikiran-pemikiran nyang carông. Watèe jak peugah nyan jak jok péng hai. Bèk kajak atô lôn, lôn sebagai rakyat uroe nyoe lôn raja. Ilôn kupeuduek awak kah keunan sebagai peulayan lôn. Kon raja lôn awak kah. Lôn beuna ka teupeue katuri raja. Bèk deungon péng jak sogok 100 ribèe nyan lôn kuak piléh peulayan lôn untuk duek kajak atô lôn kan. Lôn nyang atô kah kupeuduek kah sinan meuho ka keulola keuangan. Nyoe pemikiran-pemikiran nyang lagèe nyoe nyang harus geutanyoe, nyang hana lagèe nyan sabe-sabe geutanyoe. Nyoe contoh lôn peugah saboh. Di saat geutanyoe tajak tes kepolisian ataupun ketenteraan di Indonesia ataupun di Aceh tapeugah jih, trok keunan geutanyoe ijazah SMP. Ipeuduek watèe lewat jeuet keu sikrek mirah. Arti jih peue? Siap dan. Peue nyang dipeugah ta-ong. Karena pakon? Karena ateueh ileumèe kureueng. Tapi aci awak ateueh nyang jak tes, nyang ateueh ban dipeugah, "Oh, nyoe hanjeuet macam-macam ngon awak nyoe. Hanjeuet lagèe nyoe tadidik awak nyan." Didik secara peue? Secara akademis. Nyoe awak jih didik secara peue? Trom, sipak, lam kubang, iloh. Awak nyan nyang prang. Nyoe awak ateueh awak tes peue nan di akabri nyang keuneuk awak nyan. Peue nan kheun, akabri lah tapeugah jameun. Awak nyang rek-rek pangkat nyan. Jadi, nyang dilatih awak nyan dilatih dipeugöt idéh yue post up sagai untuk peue? Ulèe awak nyan nyang dipakèk. Nyan ulèe awak nyang carông-carông nyang tamat kuliah nyan dipakèk. Kemudian, lé geutanyoe meunyoe ka na kesetaraan huköm, nyoe huköm lom. Lôn bungkôh saboh paket uroe nyoe ngon taboikot pemilu nyang di watèe dijak kan. Watèe dijak awak caleg nyan hai, lôn raja, itu peue kheun droe raja ka carông ureueng walaupun hana jak sikula. Jadi lôn paket lom masalah huköm, keadilan huköm. Tiap-tiap huköm nyang diputuskan di Aceh, di Indonesia umum jih, sabe-sabe nyang meularat ureueng gasien, nyang meularat ureueng-ureueng miskin sabe nyang meularat. Nyoe ureueng kaya jeuet jibloe huköm nyan. Nyoe pemikiran-pemikiran lagèe nyoe kan, nyoe pikiran nyang na lam kapitalis. Ipeugöt kapitalis nyan u ateueh geutanyoe. Keudéh laén, keudéh laén, bèk nyan peugah sejarah Rasulullah mantong Teungku Jafar, bèk peugah kapitalis. Bèk ka bantah haba kèe lé, lôn peuo guna bantah-bantah haba dah. Kèe Teungku ku kheun kah, tapi kah kèe ka kheun keudroe, tapi roh ku kheun asèe teuh. Meunyan nyang ka peugah kah hana kuteurimong, meunan hana peue ka peugah. Bèk ka peugah masalah kapitalis jinoe, ka peugah masalah Deungoe lôn peugah ilèe ka meuho, bèk ka peugah kapitalis. Bèk ka peugah kapitalis. Ai, nyan na ka teupeu ureueng nonton. Ka peugah lé kah laju, ka peugah lé kah laju. Teungoh kèe ka peugah kapitalis, na ka teupeu nyang ureueng nonton, na ka teupeu nang ka peugah kapitalis. Ka nyoe nyan, nyoe nyan meunan ka peuék lam rum ka sipak keudéh u luwa keudéh. Tapeucarông, tapeucarông ibantah. Teupeugah lé pajan merdeka lagèe nyan. Pajan merdeka lagèe nyan. Tapeucarông ka bantah. Sabe-sabe ka meucegah komunis-komunis ka. Kon komunis hai, lempap tuha. Lempap asèe ka ma keu. Apa ma ka peugah cerita komunis? Bangai meunan lé. Kèe nyoe lagèe nyoe hana, hana meunyo ka cerita komunis ci peutrang deh. Hah? Kon cerita komunis keunoe. Tapeucarông ngon carông. Nyan keuh nyan jeuet keu, nyan keuh nyan jeuet, masalah PKI ka peugah keunoe ka memang haram jadah ka. Hana habéh-habéh kah memang haram jadah. Bèk ka teumeunak ai gam hai. Kon teungoh mangat peugah haba jih, teungoh mangat peugah haba jih karoh kapitalis. Bèk kapitalis, sabab kapitalis. Kapitalis nyan toh lalu peugah kapitalis ilèe ngon muphom. Peugah ma keu ngayah mantong pakon, bèk ka peugah kapitalis. Bèk ka teumeunak hai bang tuha. Kah memang sabe-sabe ka peugah kapitalis. Rata ureueng kaya ék ka peugah kapitalis, ka peutrang komunis bak awak kèe keunoe. Bèk ka peutrang keunoe. Bèk ka teumeunak. Apa bèk keudeh kah lé. Leumbôi-leumbôi kali. Hana untông ka teumeunak. Ureueng nyang teumeunak nyan pikiran buntu jih. Buntu kah ma kapitalis ka peugah keunoe kah. Haram jadah that kah, aduh ka peugah komunis-komunis kah. Ureueng berpikiran teumeunak nyan pikiran jih buntu jih nyan, hana jiteupeue akai tan. Bèk ka peugah-peugah komunis nyoe. Bèk ka peugah-peugah kapitalis nyoe. Hai, komunis di Indonesia hana udép lé, hana udép lé komunis di Indonesia, hana peue bahas. Bèk ka peugah-peugah komunis keunoe, kapitalis kah. Ka dôh lam utak kah, tiep malam kah kapitalis, tiep malam kah ka peugah komunis kah. Lagèe di Aceh uroe nyoe. Ureueng that aja kah, ka sabe-sabe ka peugah situ, ka iem kah keudeh. Bèk apa asèe keudeh meunyoe ka peugah komunis kah. Kon komunis, kupeugah kapitalis. Kah meunyoe ka peugah komunis hana keuneuk peugah haba kah. Kulung-kulung kah sabe-sabe cerita tiep malam kah komunis. Bu memang keturunan komunis kah? Keturunan kapitalis kah? Hai asèe tuha, kapitalis kon komunis. Kah keubajeueng kah memang. Ka meurumpok ngon kèe, ka meurumpok. Kali kujok leumbôi kau bakah, kali kujok leumbôi kau bakah, telepon kèe. Malam nyan kali kujok. Hana peureulèe ku meurumpok, hana peureulèe ku nomor ureueng bangai kèe. Karta nomor kah, dosen na, hai, lam HP kèe dosen nomor karta kah, nomor ureueng bangai. Komunis kah, haram jadah. Ureueng bangai, wak pasoe lam HP, wak pasoe nomor HP lôn. Haba komunis, komunis kah. Kon ureueng bangai wak pasoe nomor HP lôn, ka jok nomor HP keu lôn, kon ka galak beuraya nomor HP kah. Kon komunis awak kèe. Hai, nomor lam HP lôn ka hana nomor ureueng bangai, lam HP lôn ka hana nomor ureueng bangai. Aduh, bahasa rata rum ka peugah kapitalis, ka sosialis, komunis. Ureueng that aja ka rata-rata rum sabe tiep malam ka kapitalis hai bangai nyang kah kapitalis nyan. Komunis kah, ureueng kapitalis. Komunis kah. Ngon inoe kan masalah komunis inoe tapeugah inoe. Ureueng nonton leupah cukup ramé, na ka teupeue kah, ka peugah komunis-komunis. Kah, awak pendukung Irwandi awai kah, ban ka hana lé jabatan ka Aceh Merdeka kah. Ka peugah keudeh, ma ka dukung. Ban ka hana lé jabatan kah, ka peugah Aceh Merdeka keunoe jameun Aceh Indonesia ka peugah. Pakah ka peugah sejarah Rasulullah mantong. Sejarah Nabi Muhammad pakah ka peugah. Dalam hubungan peugah cara komunis ureueng ka peugah, ka peugah sejarah Rasulullah. Komunis nyoe, komunis jih kapitalis hana ka teupeue. Ureueng that aja kah ka peugah haba sabe-sabe kah. Hai tuha, ka deuh ka seungab ilèe. Tuha. Sejarah Nabi Muhammad nyan ka peugah. Bèk ka apa asèe keudeh, mana ka treun keudeh. Mana bèk ka peugah haba kah. Nyoe dua mantong ka peugah haba. Ureueng that aja kah. Kan ka peugah masalah Rasulullah, kan ka peugah hayeue that Rasulullah. Beuka teupeue uroe nyoe sejarah hayeue that Rasulullah, kupeugah bak kah. Bèk tiep-tiep malam ka sithon sabe ka peugah komunis-komunis. Rasulullah tu nyang prang kapitalis hai bangai. Bak Taiping ka peugah Rasulullah pun nyang prang kapitalis. Ka peugah Nasakom bak Taiping kah? Ka peugah Nasakom bak Taiping. Ka peugah ma keu Nasakom. Bèk kukoh ma kah, haram jadah kah, pike PKI kah. Ngeutit ma keuh. Ureueng that aja kah, iboh asèe pané kah. Nasakom, Nasakom kah. Ureueng that aja kah, ka peugah, ka buleuen-buleuen ka meuthon-thon ka peugah. Nasakom kah. Ureueng that aja. Bèk ka peugah Nasakom inoe, bèk ka peugah komunis inoe. Abu Sambu. Nyoe kon peukara komunis Abu Sambu. Ureueng that aja kah. Beutôi, lôn ka hana kupeugah komunis lôn. Kupeugah kapitalis, kapitalis nyan lôn peugah hai Abu Jibril. Kapitalis nyan udép dalam koridor demokrasi. Hase sejarah Rasulullah ka peugah. Bèk ka peugah ma-ma keumeurée pukoi nyoe. Teumeunak sabe kah, hai gan. Pikiran buntu that. Teumeunak sikah Nasakom kah, haram jadah kah. Iboh hase. Pakon ma deungon Nasakom? Pakon ma deungon Nasakom? Nasakom pukoi ma. Pakon ka sejarah Nabi Muhammad mereka. Sejarah-sejarah Kah ngon Indonesia sama-sama. Kamoe generasi muda. Perang. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Hai, kamoe generasi muda, sampai meumurnoe ata-ata lagèe nyan. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Ka jeuet, ka jeuet. Kan Teungku Jafar, Teungku Jafar. Hai, Teungku Jafar, bunoe geuneuk hu keunan, keu maka jih atok pasé, singa pasé icah geuh, bèk-bèk neuhu keunan. Ka peugah sejarah Rasulullah, aneuk bansa akan jitu'oh Nasakom, akai tu'oh komunis, akai tu'oh kapitalis gara-gara kah. Haram jadah that kah. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Memang. Hai, kamoe generasi muda. Hai tuha, ka iem keudeh. Bèk ka teumeunak. Ka iem keudeh. Hai lôn cit nyan gubelajar kiban bèk peugah nyan ma. Peugah masalah Irwandi mantong keudeh. Peugah haba Teungku Mufti, bèk peugah haba jih. Mah na kuyiem ka haram jadah ka, ka sithon ka, ka peugah Nasakom lé pukoi ma. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Hai, kamoe generasi muda nyoe, ka sampai jeuet bahasa-bahasa lagèe nyan paki lé. Haram jadah that, ka peugah sejarah Rasulullah, ka meuthon-thon ka, ka peugah haba nyan. Sabe-sabe ka peugah haba nyan. Lagèe nyan, jata peurunoe kamoe aneuk muda, oke, bah? Amban. Ha. Ureueng ka aja. Amban cara. Kamu thon-thon ka peugah jap PKI nyoe, PKI jih, komunis nyoe, komunis jih. Pakon ka peugah sejarah Rasulullah mantong. Hai, ka hana katuri Rasulullah. Rasulullah nyang prang kapitalis hana kateupeue kah? Aja ka peugah. Ka peugah kapitalis sabe-sabe. Hai, Rasulullah nyang prang kapitalis na kateupeue kah? Aja kah, memang haba. Na kateupeue kah Rasulullah nyang prang kapitalis? Ka peugah haba Rasulullah, bèk ka peugah haba nyan lôn hana peureulèe. Hai, hai singa pasé, hai singa, hai singa asé ya. Kapitalis nyan Rasulullah nyang prang pertama prang kapitalis nyan keuh Rasulullah. Na kateupeue. Ma, ka peugah haba sabe-sabe kapitalis komunis na sakom. Ka bunoe ka typing kah na sakom. Meunyoe peukara haba kapitalis, orang haba komunis, dak jeuet bèk tabah inoe, iteupeue lé awak Aceh, enteuk itu, itu. Bang Basri, kapitalis nyan, nan tusoe prang kapitalis phon. Bèk ka peugah nyan lé, bèk ka peugah nyan. Bèk ka peugah haba. Hai bangai ka deungoe lé lôn peugah ilèe. Ka peugah laén-laén. Bèk, hanjeuet, hanjeuet, hanjeuet peugah nyan, peugah laén-laén, peugah Rasulullah mantong. Nak kudeungoe. Ka teupeue arti kapitalis ilèe. Peugah, peugah, bèk ka peugah nyan, sampai peugah nyan kujak. Japar ka peugah peulén mantong. Ka peugah peulén mantong, bèk ka peujawa-jawa ni bangsa ngon kapitalis nyan, ngon ideologi PKI. Lé-lé mantong peugah. Bèk lé, kapitalis kon ideologi PKI. Bèk lé ka peugah kapitalis, bèk lé ka peugah nyan, laén ka peugah. Ka iem keudeh kah hai Tuhan. Hana ka iem kah keudeh, maka meunan ka apa asai keudeh, bèk ka peugah nyan ni kah. Ureueng saja ka gadong kapitalis sabe-sabe. Tasoh bak igoe, lôn hai igoe. Thon ka bri mama ka peugah keunoe meunyo ka soh bak igoe. Ka lôn kujok leumoi bak kah, ka jak keuluwarga keunoe bakèe. Hana peureulèe kah hai kèe nomor kah, nomor bangai kèe. Kèe thon guru tujoh ka geubri apa ni ma aku. Ka jak keunoe sama keuluwarga aku. Saja ka kapitalis haram jadah ka. Ai bui kapitalis nyan, bangai nyan lôn keuneuk peusalah kapitalis. Peugah ka beutôi kapitalis kan? Ka buka pembahasan-pembahasan laén. Ka minta bagi no. Nampak ni bangsa cepat. Abu Jibril, deungoe lé peugah. Bèk lé deungoe, nyan hana deungoe lé nyan. Bèk lé bah, hana deungoe lé peukara kapitalis nyan. Peugah laén. Ka peugah laén, laén ka peugah, laén. Ilôn ka im kah ilèe ya. Laén ka peugah. Bang Abu Jibril. Ka deungoe lôn, ka deungoe lôn ilèe ya. Sikrek ka deungoe. Tuha-tuha bangai. Laén ju peutrang, bèk lé peutrang masalah kita. Ka peutrang kah, kang kah yue that kah, namanya ciri barosa kang ka koh o-o meutai nai gampông geuh. Ikah ikula tan sapeue tan. Ka peugah ka bantah ureueng nai ikula. Ka koh o, ka koh o, ka nyang politik keunoe ka apa-apa. Ai gam lôn ikula, ikula S2 kujak, ka tak kah level lôn, makajih lôn gubernur bangsa meucadong. Hai, kah retak nyoe ke retak yah kah ngon ma kah, meuhana yah kah. Mai kah ulèe tan. Niki kon masalah tuha nyoe, masalah pemikiran niki. Nyoe tuha jak gadoh teumeunak. Bèk lé ka cerita masalah kapitalis nyan. Bèk lé ka peutamong ideologi PKI. Ai Abu, ai Abu, ka beutôi Abu, Abu meunoe nyang lôn peugah, lôn keuneuk peusalah kapitalis nyan. Oh, ka beutôi, tapi nyan pembahasan nyan bèk lé neulanjut. Meunoe, meunoe. Meunoe Abu Sambu. Kamoe ka muphom. Kah ilèe hai, kamoe ka muphom, hana payah ka peujeulaih, hana meuteumé iem nyang hana muphom, nyang muphom hana ka bantah. Karena hana muphom ka. Ka peugah masalah nyang ka iem keu ilèe siat, ka iem ilèe siat. Hana ka iem nyang masalah kapitalis. Hana meuteumé iem kah han. Ureueng that aja ka. Ka treun keudeh meuhana ka peugah-peugah kapitalis keunan. Ka peugah haba hai bui tuha. Ka treun keudeh hai hai. Fat, bèk lé ka lanjut pembahasan nyan, Jafat. Meunyoe ka hanjeuet bak umum, bèk lé ka lanjut. Hai Abu Jibril, deungoe lé, hana kulanjut. Ilôn keuneuk peusalah kapitalis nyan. Hana payah ka peusalah, tika salah, bèk ka peutrang bak kamoe, tika salah, tika salah. Arti jih peue? Arti jih meunyoe geutanyoe na kapitalis lam tuboh teuh, geutanyoe ka atu-atu gob. Bèk ka peugah nèk-nèk keu keunoe. Alah, lagèe ka atu-atu gob. Teungku Mufti deungoe ka peutrang kapitalis, ka bèk ka peutrang kapitalis lé. Ka im juga deh. Kapitalis nyoe hana meupeumeucap inoe na takong, na takong ka. Hana meupuléh pih. Nyan memang hanjeuet peutrang. Kapitalis nyan adalah ka teupeue lé. Hana peugah kapitalis nyan. Dalam udép geutanyoe kon hana digeser dari nyan. Bèk ka peugah kaya prak keunoe. Apa asai keudeh? Apa yang inoe? Tuha, bèk gasa-gasa. Saja ka peugah ibu haram jadah. Memang keturunan PKI ka. Keturunan Nasakom kah, gadoh ka ingat jasa nyan. Peue na keubah buku nyan inék goe jih? Rot ka baca buku nyan. Bèk lôn that ka peugah haba. Keupeue ka peugah haba? Peugah haba Nasakom, Nasakom kah, kureueng that aja kah memang. PKI hana payah ka peugah sejarah nyan, ka peugah sejarah Rasulullah. Ilôn kuduek keudroe, kuduek kudeungoe haba kah hana kubantah-bantah, tapi meunyoe trok bak Nasakom mama kah kudeungoe. Ka teupeu. Hai, peue teuma ka teumeunak sabe ka tuha. Aneuk ka na mantong teumeunak. Peue sabe ka teumeunak. Lé Jafar peugah Afzali Jafar. Ka bunoe hana kubah ya Abu Jibril, hana kubah. Sobai kah. Sobai Afzali kah. Perkara ideologi nyang tapeutrang bak mufti bunoe. Pakon ka mubalek keudeh bak ideologi PKI. Nyan bèk lé tapeutrang. Meunyoe ka geupeugah nyan hana kubah. PKI, soe peugah PKI kah? Bèk lé soe peugah PKI. Nyang tapeugah lam umum na haba nyang hanjeuet tapeugah. Meunyoe droeneuh kan Hai Abu, hai Abu, soe peugah PKI kah? Na kasimak na peugah PKI lôn. Hai kapitalis PKI nyang Komunis nyan ureueng prang kapitalis hai bangai cit. Upreh siapa kah? Hana muphom. Hana muphom kah, kureueng that aja kah, namanya ciri kah tu. Komunis nyoe ureueng prang kapitalis cit. Bèk ka peugah komunis nyoe, bèk ka peugah komunis. Hana meuterimong haba komunis nyoe. Jafar, koh ku ju peukara nyan, Jafar. Meunyoe jeuet peugah peukara laén, peutrang peukara laén. Meunyoe han jeuet peugah, tôp mé keu ju keudeh. Na peugah gob. Ka beutôi, ka beutôi, Abu Jibril. Jadi meunoe, Abu Jibril. Jadi lôn neuk pasoe dalam jiwa watak ureueng. Boleh, boleh, Kak Haji peugah haba sigoe laén, sigoe judul laén, Teungku Basri. Peugah haba. Tak iem kah ilèe hai, keuneuk peugah haba, belum habéh peugah ka bantah. Bang Kaim lagi bunoe phon ka peugah haba kah, tantang kah, iya tak kah? Komunis haram jadah kah? Komunis haram jadah kah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabe teumeunak ai siga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memang awak, jadi meunoe. Inoe kita bahas masalah Aceh Merdeka. Meunyoe hana ada tôp mé, nak damé bacut. Nyoe ureueng 2800 droe nyang penonton. Kon Abu Jibril, jadi lôn kon gola habéh kupeugah haba. Bèk lé, bèk lé, peugah haba, peugah haba, Basri sigoe. Hai, Abu Jibril peugah haba, peugah haba. Hai Tuhan, hai Tuhan. Kah si Meuran Pasé, kah saboh buet teumeunak saja. Na ureueng laén, na bunoe phon kayèe ka peugah haba. Hana, bèk lé, hana bahasa laén selain teumeunak. Hana bahasa meunyoe keu kah komunis. Ah, bah hana bahasa kai pang Teungku Basri, peugah judul laén Teungku Basri. Aci beusadar bacut pikiran. Peugah haba laén Teungku Basri, peugah haba laén Abu Jibril, peugah haba laén Teungku Mufti. Beutôi, jadi geutanyoe kan, geutanyoe ka iplueng pembahasan bunoe, judul jih laén bunoe, ada judul perjuangan. Jadi tentang hai aneuk syuhada bunoe kan, Teungku Mufti, igat nyan geupeugah, hana siap, han geutueng merdeka Aceh geupeugah nyan. Karena uroe nyoe, peue tapike tentang merdeka Aceh? Uroe nyoe tapike lé ekonomi geupeugah nyan. Uroe nyan geupeugah nyan hana meurasa Aceh uroe nyoe ijajah. Jadi watèe geuék bunoe Teungku Jafar, ka laén pembahasan jih, memang laén, meurawe tumboh bak ayat, keuneuk peugah nyang roh meupeugah keudeh. Jadi nyoe atra nyan bèk lé tajih, sabab lôn ka lôn tuho nyan Teungku Jafar nyan, keuneuk bi teupeu nyang bahwa komunis nyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe. Jadi kan meunan hana ubah komunis lôn Bang Basri bunoe. Bèk neupeugah kan keunan, ubah komunis. Keunan, keunan Ka im kah ilèe, lôn teungoh sibuk mantong. Ka im kah ilèe, ka im kah ilèe, tuha, ka im kah ilèe, ka im kah ilèe. Lôn kubantah bacut sagai. Hai komunis, hai, ka im kah ilèe. Hai singa asèe, ka im kah ilèe, lôn bacut tok kubantah. Na karu mantong na ka, na peue. Ureueng that aja kah. Ka ai keunoe ka peugah komunis. Deungoe ka peugah haba tapi ka atai ka toka tapi kutoke. Soe peugah komunis bangai, kèe kupeugah kapitalis ka peugah komunis. Ka ada kubah inék keuh. Na kubah inék buku komunis. Maka nyang ka baca tapi meutabah keuluwarga. Hai tuha bangai hai, hai tuha teh kah, namanya cirit kah. Peugah Teungku Basri. Lheueh tuha bangai lom. Bèk ka tutoe kah deungoe peugah Bang Basri. Atai kah tu. Sekali ka im kah ilèe, ka im kah ilèe. Ka im kah, ka im jih, bèk ka peugah komunis. Sebagai ureueng tuha sebenar jih. Ureueng that tuha-tuha kah. Ureueng that tuha-tuha ka, ka im kah. Ka im kah, lé kah peugah mufti komunis. Jadi, lôn bak palak kon bak iteumeunak, meude kan. Tanya, hai, dah deungoe lam rueng karu, hana teutrok, hana teutrok deungoe. Jih peugah haba sidroe-droe. Nampom kah komunis. Ah, beutôi, kan nyoe lôn setuju. Peugah komunis, kan deungoe, deungoe lé. Hanjeuet tadeungoe haba komunis. Hanjeuet deungoe haba komunis nyoe. Haba lôn, haba lôn neudeungoe lé. Nyan neupake bandua neuh, dan sampai singoh beungoh lagi nyoe sabe-sabe cerita jih. Ilôn keuneuk éh nyoe meunyoe lagèe nyan. Ah, nia éh ju neutreun droe-droe nia éh keudeh meunyoe masalah komunis. Nak tatreun mandum tu. Abu Sambo pih na kutuho ka. Droe bèk gak neutreun keudeh, hai tuha. Ka treun bèk ka peugah komunis, kujaga tingkah. Tingkah kujaga bahasa kah sabe-sabe. Ka tithon bahasa komunis ka. Pakon ka peugah sejarah Rasulullah mantong. Bèk ka peugah lé komunis. Keupreh tingkah. Abu Sambo yang terhormat, Abu Sambo yang terhormat, Abu Sambo yang terhormat kureueng nyoe, kureueng tegas. Hanjeuet, Abu Sambo gobnyan ureueng fair gobnyan, hana peureulèe, hana gak peutanggapi siblah gobnyan. Ureueng carông Abu Sambo. Meunoe. Meunoe jih, Abu Sambo emang ureueng carông. Cuma geupindah lé sidroe teuk, geupeuteubiet sidroe teuk, baru geupeuet nyang sidroe teuk. Jadi, ka hana peue, jih kan hana clear jih meunoe, meunoe. Tapi meunyoe, ka Mufti deungoe lé beuh. Tanyoe meunyoe ka lagèe nyoe. Neudeungoe lôn peugah lé, neudeungoe lôn peugah beu. Neudeungoe haba lôn peugah beu. Neudeungoe haba lôn lé beu. Im kah lé singa, im kah. Lôn peugah bak droe Mufti. Neudeungoe lôn peugah lé beu. Mufti na haba. Neudeungoe lôn peugah lé beu. Ka im kah singa. Salah droeneuh tanyoe Bang Jafar, Dupat. Salah droeneuh tanyoe nak peulôp droeneuh iku mi bak ija paték. Kon nak sambông ija krông ija paték. Nak peulôp iku mi tanyoe lam ija paték. Nyan salah droeneuh. Meunyoe masalah pemilu. Im kah ilèe tuha bah dua. Meunyoe masalah. Ka im kah ilèe. Ka im kah ilèe. Meunyoe masalah pemilu. Bang Basri, tamong tiga Bang Basri. Meunyoe masalah pemilu, meunyoe masalah pemilu, ulôn cocok ngon ulèe droeneuh. Meunyoe masalah pemilu, cuman kon inoe tabahas, tapeugah ureueng saboh teuk até inoe, idéh bak ureueng jih tabahas masalah pemilu. Nyoe teuk kan teungoh tabahas masalah Aceh Merdeka. Ka. Bèk lé ka ka dalam bé. Bèk ka koh. Ka buka koh haba gob ka. Ka dok ka koh haba gob ka. Ka kutanyong ka ilèe. Ka kutanyong ka. Peugah haba Abu Mufti. Ha, ka, ka. Jadi Abu Mufti kan, lôn peugah, lôn kon kupeugah kubungkus keu saboh paket bunoe. Ha, antara pemilu, pemikiran, sosial, ekonomi, keuneuk bungkôh saboh paket, ka awai bantah, ka awai teumeunak. Ha. Gohlom habéh lôn bungkôh, gohlom habéh lôn paket, ka teupriek paket. Kiban aneuk peugah lom. Lanjut Teungku Mufti. Im kah ilèe lôn neuk peugah haba. Ka lheueh peugah Teungku Mufti, tanyoe iku mi bèk neuculok lé ija paték. Boh nampông bahasa Aceh. Kan, ka lheueh lôn peugah, ka lheueh lôn peugah lôn bungkôh saboh paket bunoe. Bungkôh saboh paket roh keu komunis keunan. Iya. Pane na kupeugah komunis, lôn teungoh kupeugah pemilu, sosial, ekonomi. Ka deungoe ilèe hai singa pasé. Hana kudeungoe haba kah ilôn meunyoe komunis-komunis bèk ka bungkôh. Na, ipa ruleng ka jih. Soe teuma, soe peugah komunis? Soe peugah komunis? Ka im kah lé bèk ka kokoh. Belum mi, belum mi. Soe peugah komunis? Ah, belum mi, bèk ka ruleng. Bacut aduen nyang lôn peumulia, nyang lôn hormati. Aduen nyang lôn peumulia, nyang lôn hormati bacut. Bah lôn peudamé meunyoe masalah nyan. Beutôi droeneuh neuneuk bungkôh. Neuneuk bungkôh nyan mandum bunoe lam masalah peujuangan. Tapi meunyoe masalah nyang droeneuh bahas nyan terlalu sensitif lôn rasa secara lôn pribadi. Terlalu sensitif untuk tabahas lam forum nyoe. Meunyoe masalah nyang droeneuh bungkôh nyan. Tapi meunyoe ka lheueh neukeumasi mandum-mandum bunoe hana neumeuceukeut, hana neuuraikan nyang neukeumasi nyan, lagak emang peundapat droeneuh. Salut keu lôn, lôn akui nyan emang mantap. Tapi bèk lé neubahas bunoe, bèk lé neuuraikan. Langsung neukeumasi nyan mantap. Cocok neuba lam forum nyoe. Tapi meunyoe ka neuuraikan nyan han cocok lé, meulanggar ngon titel-titel peujuangan ureueng nyoe. Nyan seutahu lôn tapi. Oke, oke, gét. Jadi, lôn peugah bunoe, gohlom habéh lôn peugah, lôn giring nyan mandum, supaya ngat meuho, ngat tateupeue toh nyang talawan lé geutanyoe. Ha, meunyoe ka tagiring nyan, pakon lôn peugah saboh paket antara, nyoe gohlom lôn peugah teuntang masalah kemerdekaan, gohlom, hana lôn peugah masalah kemerdekaan bunoe. Nyang ipeugah masalah geutanyoe peue dijajah. Ha, peue dijajah. Sehingga lôn giring keupada peunjajahan nyoe kon meucéh dijak poh manusia, kon dijak, ya, teutapi dijajah, na dijajah ekonomi. Han ban. Na dijajah sebagai beuntuk fisik. Ha. Mandum-mandum lé geutanyoe neuk lôn bungkôh saboh paket. Supaya peue? Supaya ngat toh taturi lawan lé geutanyoe. Ngat taturi toh lawan geutanyoe. Ah, bacut Adun Jafar. Bacut Adun Jafar, lôn koh bacut Adun Jafar. Droeneuh damé na neuteurimong? Perdamaian Aceh na neuteurimong, MoU Helsinki na teurimong droeneuh? Meunyoe masalah teurimong geutanyoe kon hana, meunyoe lam ulée lam pikeran lôn, beuntuk-beuntuk butir-butir MoU nyan lôn sepakat, sepakat, arti sepakat kon masalah teurimong beuh. Meunyoe teurimong geutanyoe ureuëng Aceh, gét dateurimong merdeka daripada dateurimong perdamaian, kan meunan. Tetapi sepakat dengan MoU nyan lôn sepakat. Nyan tanyoe, meunyoe teurimong lôn, lôn leubeh gét lôn teurimong merdeka daripada lôn teurimong, peue nan jih, MoU. Abu Sambo, ka tôb rum keudeh, bèk gadoh ka pake ureuëng kah bak rum. Watèe na ureuëng mupake, hantom pernah ka peutreun sidroe pih. Sabe-sabe lagèe nyan ka peugah rum. Ka beungèh lom laén lom. Abu Sambo pihak bacut. Nyoe memang ka beungèh teuga Abu Sambo. Watèe na ureuëng pake lam rum jih, memang dibiarkan. Memang ka teupantau rum jih memang lagèe meunan. Hai, Abu ureuëng meunoe bak lôn beuh. Lôn kira Abu ureuëng hana meunyeublah ureuëng. Ha, ban. Hana meunyeublah. Peugah Japar, nyang hanjeuet tapeugah, bèk tapeugah, nyang jeuet-jeuet tapeugah, mantong tapeugah. Kan peue teuma lôn peugah bunoe, na lôn peucukot komunis bunoe, droe keuh na ka deungoe lôn peugah kan? Rum keudeh Abu Sambo. Ha? Berarti ka meunyoe ka bunoe, ilong lagèe pendirian lôn bak, ilong kan ka lôn peugah, apabila Aceh nyoe prang lam nanggroe, ilong tamong TNI, tamong teuntra ilong. Apabila hai bi tamong teuntra, kuplueng Medan. Hai Putra, jai that penonton lé, hai. Hai Putra, jai that penonton lé. Karena peue jih meunoe? Hei. Peue lé karu-karu lé nyoe. Peue jai that penonton nyoe, ilong tanyoe bak WC ku. Peue ka ureuëng dum. Bèk neupék ureuëng laén, Abu, hana peue neupék ureuëng-ureuëng nyang laén-laén. Bèk atô, hanjeuet tapeugah haba. Ka ilong bak WC ku. Neupék ureuëng-ureuëng Aceh Merdeka. Apa, Abu? Inoe tadiskusi, tadebat. Oh, tadebat masalah ipeugah, ipeugah keudeh, peue tak teumeunak main nyoe, ka meunan. Salah tapeubeutôi, jih ka meunan jih. Iya, iji meunoe. Nyoe na. Beda pendapat biasa, nan mantong diskusi. Putra kejadian, putra kejadian. Nyoe beutôi ureuëng nyoe beda. Hireuen dong lôn, emang penyakit ureuëng Aceh meunan. Ada nama ka beda pendapat ngon jih. Kah PKI kah? Kah i boh hana göt, kah i meujampu. Ha, ka meunan. Jadi, nan hana galak. Apabila sama pendapat ngon jih, walaupun aneuk manyak bangai, ilong memang salut ku keu gata, gata emang na ileumèe nyoe jih segala macam. Ban singoh ka beda pendapat ngon jih, ikah emang bijéh cuma nyoe jih segala macam. Nyoe ni hana galak keunan. Ya. Jadi Abu Sambo, nyoe jih segala bunoe kon, atô kan, bak lôn peugah, seubeuna jih geutanyoe wajéb talawan kapitalis. Ka geujak peugah, ka geujak teunak kèe bèk kapeugah nyan ka meunyoe ka meunoe ka meudeh, tapi ka tudoh kèe komunis lom. Padahai lôn pakat, bak mufti jih lôn tanyong, lôn pakat untuk talawan sama-sama beuntuk kapitalis nyan. Kon lôn terapkan kapitalis, tapi beuntuk kapitalis nyan bèk na lé lam masyarakat. Supaya peue? Ngat na kesetaraan. Ka beungèh. Bak WC, kutanyong, bak WC. Kiban meuputéh. Oh, tu nyang jeulaih. Neupeuék ureuëng lom nyang iyup mungken nyang geuneuk ék. Ma, jadi tabuka pembahasan baru mungken, ka meunan. Tapi lôn rasa hana guna tapeugah bah perjuangan. Teungku Mufti. Teungku Mufti, memang hana guna. Ya. Karena apa kan? Peureulèe awaknyan tapeugah haba kan di bawah spek, kan standar. Di bawah standar peugah haba, baru awaknyan cocok ngon ulèe awaknyan. Karena memang pikiran awaknyan lagèe nyan, di saat tabi pemahaman yang lain yang lebih tinggi, nyang hana iteupeue lé awaknyan, langsong iteumeunak ka itudoh PKI. Ha, meunan. Padahai Kiban nyang Musa? Ilong adun berarti ka peuet malam ka lôn ikot, lôn ikot ureuëng Abang Sambo, lôn ikot ureuëng idéh siblah-siblah nyang hanjeuet tapeugah nan. Meunan cit na lôn ék siat. Ya, ban ka meulenceng ngon ureuëng nyoe, ka meunoe ka meudeh, lôn treun laju hana galak lôn peudong dawa. Hai, jadi lôn deungoe, Teungku Mufti, droeneuh lôn deungoe tanyoe kan neupeugah kan. Meunyoe Aceh prang lom leubeh gét neutamong TNI, meunyoe hai bi tamong TNI neuplueng Medan. Nyan kiban peundapat jih? Kuplueng Medan. Peue sabab lagèe nyan? Meunoe, nyan ilong na alasan droe ku. Nyan, ya, ilong salut ku ureuëng lagèe droeneuh, neuteujeuet tanyong. Jadi peue alasan droeneuh neukheun lagèe nyan? Peue hana sayang keu bansa nyoe jih? Ya. Ilong sayang keu lôn keu bansa, maka jih lôn peugah lagèe nyan. Itanyoe hana guna tamuprang nyang beutôi jih adun. Karena watèe lôn muprang nyoe, tamuprang, nyang phon that ilèe rugoe masyarakat. Ya, Mufti, nyoe tanyong banyak Musa. Lôn tanyong hana bak rum, hana bak rum Mufti, ya. Putra lagèe nyang Musa na telepon lôn. Apa ureueng telepon, ngeuleuh ka peuleuet ureueng kah, ka toe roh keu siapa lih kah? Presiden Jokowi. Hana, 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 hana Abu Sambu, ha, ni na cuma konslet bacut.